Dalam Islam, ada beberapa hewan yang dilarang untuk dibunuh karena mereka dianggap memiliki manfaat atau karena alasan etika. Beberapa di antaranya adalah 1. Semut. Nabi Muhammad SAW melarang membunuh semut karena mereka adalah makhluk kecil yang tidak mengganggu manusia. 2. Lebah. Lebah sangat penting karena mereka menghasilkan madu yang memiliki banyak manfaat kesehatan. 3. Burung hudud. Burung ini disebutkan dalam Al-Quran sebagai pembawa pesan Nabi Sulaiman. 4. Katak. Katak dilarang dibunuh karena mereka dianggap sebagai makhluk yang bertasbih kepada Allah.